أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وإلى أزواجه وذرياته وأصحابه والتابع التابعين إلى يوم الدين. شاء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم الأرواح القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات من مشارق الأرض ومغاربها، خصوصا إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا وأساتذتنا وجميع حقوق علينا أجمعين. شأن الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وخصوصا إلى هذا المجلس الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له من يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا يفقهوا أقوالنا. رضينا ربا بالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. اللهم اكرمنا منك من نور الفهم واخرجنا من الظلمات الوهم وارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا علوما تنفعنا في الدين والدنيا والآخرة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا زدنا علما نافعا وعملا صالحا مقبولا ورزقا حلالا واسعا طيبا مباركا وأنت خير الرازقين. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah wa syukru lillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man walah wa la hawla wa la quwata illa billah ma ba'du. Al-Mukarramun, tuan-tuan guru, para alim ulama, tuan-tuan imam, tuan-tuan Bilal, nazir masjid beserta ahli jawatan kuasanya, tuan-tuan haji, puan-puan hajah, muslimin muslimat, jamaah masjid kita yang insya-Allah dirahmati Allah sekalian. Syukur alhamdulillah pada malam hari ini Allah memberikan kesempatan pada kita untuk dapat kita bertatap muka, bersatu hati, bersilaturahim, duduk beramai-ramai kita sebentar untuk kita zahirkan rasa syukur kita pada Allah Subhanahu Wa Taala di atas sehari lagi kesempatan untuk kita mengumpulkan bekalan-bekalan yang baik, amalan-amalan yang saleh sebelum kita tinggalkan dunia ini untuk selama-lamanya. Selanjutnya salawat serta salam kita panjatkan ke atas junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Khatimul Anbiya, Khatimul Mursalin, penghulu segala nabi, nabi yang sangat kasih, yang sangat sayang kepada kita umatnya. Bukti kecintaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kita adalah ditinggalkannya kepada kita begitu banyak sunnah, begitu banyak jalan, begitu banyak cara untuk kita mengisi keseharian kita sebelum kita tinggalkan dunia ini. Jadi sunnah-sunnah itu ada bukan untuk membuat kita ini susah, tapi sebaliknya menjadikan kehidupan kita terarah dan insya-Allah di akhirat kelak begitu mudah lagi. Akan menjadi mewah dan mudah di sana. Jadi sebagai umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam sudah sewajarnya lah untuk kita tunjukkan kecintaan itu dengan pelbagai cara yang kita mampu, semampu kita, dengan salawatnya yang banyak ataupun cuba mengikuti start daripada bangkit tidur, bawa ke tidur balik, apa yang boleh kita lakukan untuk mengejar ataupun mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan sepenuh hati. Taib tuan-tuan puan-puan sekalian, saya duduk di sini
menggantikan kuliah Ustaz Tunggul Wahidin Soekarno. Beliau berhalangan hadir. Pukul 6.30 tadi masih stuck lagi di Bangi. Dia minta saya untuk backup kuliah beliau. Alhamdulillah malam hari ini tak ada apa-apa halangan, jadi saya dapat menggantikan kuliah beliau untuk beberapa minit ke depan insya-Allah. Kitabnya apa Tuan Haji? Kitab apa yang dibawa? Hikam. Okey, Hikam oleh Ibnu Athaillah Sakandari, kitab tasawuf. Satu kitab yang berat untuk saya, sangat-sangat berat, dan saya tak berani untuk membahas kitab ini. Jadilah insya-Allah dalam beberapa minit ke depan tuan-tuan puan-puan sekalian kita bertazkirah ringkas sahaja untuk mengisi waktu kita yang ada sekarang. Baik tuan-tuan, dan itu insya-Allah khair kalau diniatkan kita datang sini mencari ilmu. Salah satu cara untuk mempermudah kita masuk ke syurga Allah Subhanahu Wa Taala dengan mencari ilmu. Saya ingat tuan-tuan, tahun pertama saya berada di pondok di Indonesia, di Jawa Timur dulu, hadis pertama yang dihafal oleh ribuan santri, ribuan anak-anak murid dekat sana, hadis tentang mencari ilmu. Hadisnya apa? Kita jerit ramai-ramai ni. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Itu jerit ramai-ramai. Siapa yang, maksudnya lebih kurang siapa yang menyusuri jalan ataupun siapa yang berjalan, siapa yang bersafar, niatnya itu mencari ilmu, insya-Allah Allah akan mempermudah baginya jalan menuju ke syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Tak kisah jauh, dekat, overseas ke ataupun di sebelah hidung saja ke kita punya tempat kuliah, naik kereta ataupun naik kapal terbang, niatnya itu mencari ilmu, insya-Allah ke depannya Allah akan mempermudah bagi kita jalan menuju ke syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Tapi tuan-tuan, kita berada dalam situasi yang macam patah balik ke beberapa bulan yang lepas. Tapi kerajaan menganggap walaupun belum lagi ada announcement yang official, yang rasmi menyatakan kalau ini adalah endemik, tak macam beberapa negara yang lain sudah tak kisah pakai mask ke tak pakai mask. Even di Saudi pun jarak solat itu masih ada. Tapi kalau tuan-tuan tengok live, mereka mengerjakan tawaf dan juga sa'i, semuanya sudah habis-habisan rapat macam dah tak ada apa-apa, dan sebahagian besar mereka tak pakai mask. Sebab saya boleh tengok live umrah setiap hari ni, live apa yang ada di Saudi setiap hari ni, sebab memang di rumah ada channel Iqra namanya, untuk kita tengok tu free, dan bila kita rindu tanah haram itu kita tengok hari-hari. Jadi tuan-tuan puan-puan sekalian, itulah situasinya. Hari ini 26,000, semalam 27,000. Pertanyaan yang harus ada pada diri kita yang masih bernafas sampai detik dan juga saat ini, artinya usia masih ada dalam diri kita. Mungkin kita pernah kena COVID, tapi kita disembuhkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Apa yang terkesan pada diri kita melalui satu fenomena ataupun tragedi yang Allah izinkan terjadi pada diri kita yang dipanggil COVID-19 punya situasi. Apa dia? Especially ataupun terutama kepada kita punya iman. Apa yang iman kita ini, diri kita ini sudah dapatkan daripada situasi ini. Kalau kita nak bandingkan tahun 2020 pada bulan Mac, artinya itu awal PKP ini, sekarang kita dah nak masuk pada bulan Mac juga, tapi 2022. 2 tahun lepas diri kita, iman kita dengan 2 tahun selepas itu dengan yang sekarang ini, itu bagaimana? Ini harus kita jadikan kerja rumah. Kalau 2 tahun lepas mungkin tilawah Al-Quran satu hari mungkin 1 muka surat, adakah sekarang ini meningkat kerana rasa bersyukur pada Allah masih diberikan umur? Ataupun 2 tahun lepas itu masih cinta pada maksiat, adakah sekarang ini kita sudah jauh dengan kemaksiatan, tak suka dengan kemaksiatan, atau bagaimana? Itu harus ada pertanyaan pada diri kita sendiri. Sebab ini termasuk ayat Allah Subhanahu Wa Taala, bukti-bukti kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Jutaan orang meninggal sedunia, dan juga di negara kita sendiri ribuan orang meninggal dunia. Semuanya itu terkesan, sampai Menteri Kesihatan pun baru bagi tahu buat announcement lepas ni, kontak rapat pun mereka tak perlu untuk kuarantin lagi. Itu official sudah hari ini punya announcement. Kenyataan hari ini dikatakan seperti itu. Sebab apa? Takut ekonomi itu nanti akan jatuh balik kalau semua yang kontak rapat seramai ini kena kuarantin pula, kena self kuarantin pula. Tengok saja diri kita, rasa kalau simptom teruk pergi hospital, tak teruk duduk saja dekat rumah baik-baik, sampai macam itu sekali. Jadi tuan-tuan, ini ayat Allah Subhanahu Wa Taala, terutama untuk menguatkan kita punya iman pada Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa saya ambil
statement ataupun kenyataan COVID ini ataupun COVID ini sebagai ayat untuk menguatkan iman. Sebab memang ada dalam Al-Quran ayat yang berbunyi seperti itu. Salah satu tips yang Allah SWT berikan kepada kita dalam Al-Quran agar kita punya iman ini kuat dan juga mantap, itu apa dia? Salah satunya Bismillahirrahmanirrahim, wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Di antaranya, dan apabila dibacakan, dipertontonkan, diperlihatkan pada mereka-mereka yang memiliki iman itu ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, ayat-ayat ini sebahagian mufassirin bagi tahu ia ayat Al-Quran, tapi boleh dikatakan juga sebagai ayat kauniyah. Ayat yang kita baca dalam mushaf Al-Quran itu, ia ayat Al-Quran itu, dan juga boleh ditafsirkan sebagai ayat kejadian yang ada di sekeliling kita. Apabila diperuntukkan untuk kita yang beriman, ini ayat-ayat Allah SWT, baik Al-Qurannya ataupun ayat kejadian yang ada di sekeliling kita, respon yang harus ada bagi orang beriman itu apa? Zadathum imana, keimanan mereka itu bertambah pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini yang penting. Ini yang harus kita jadikan kerja rumah, tuan-tuan. Tak kisah apalah, kita sendiri yang tahu. Kita sendiri yang tahu. Kita punya istighfar itu makin banyak mungkin, salawat kita itu makin banyak mungkin, makin mesra, makin sayang pada pasangannya, makin cinta, makin sayang pada anak-anaknya. Dia dah tak nak marah dengan anak-anaknya, makin okey berjiran dengan jiran tetangga, tak nak culas dalam pekerjaan. Itu iman bertambah. Dalam perniagaan tu jujur 100%, cari redha Allah 100%, bukan redha manusia. Itu tak kisah apa dia. Saya pribadi, tuan-tuan puan-puan, merasakan satu situasi dalam diri saya yang saya tak pernah rasa sebelum ini. Apa dia? Terutama bila Ustaz Tunggal Wahidin, ayah saya, mak saya dan juga mak tiri saya, qadarallah, serentak mereka itu kena COVID pada bulan 8 hari itu. Waktu itu masih panas-panasnya kejadian Siti Sarah baru meninggal dunia. Waktu itu jadi juga dekat mak bapak dan juga mama saya. Saya ada 2 orang mak, tuan-tuan. Jadi itu kena COVID waktu itu. Entah kenapa perasaannya, sebab mereka itu hanya ringan saja simptomnya, jadi mereka tak dihantar ke hospital. Cuma mak tiri saya, dia itu harus ditidurkan 2 minggu, tuan. Alhamdulillah masih diberikan umur oleh Allah SWT. Jadi tuan-tuan, 2 minggu mak bapak saya dekat rumah itu, yang teruk tu saya, yang rasa nak mati tu saya. Walaupun kita dah buat PCR, walaupun kita dah buat RTK waktu itu, tak puas hati juga, ya kebetul ni buat PCR pula selepas itu, tapi Alhamdulillah negatif. Tapi yang rasa takut itu saya lebih-lebih. Saya tak berani nak bangkit malam, saya tak boleh dengar bapak saya waktu tu batuk, tak boleh dengar. Rupa-rupanya saya ni tak ready ditinggalkan oleh mak bapak saya lagi. Sebab itu Allah masih lagi rezekikan saya memiliki mak bapak sampai usia yang sekarang 38 tahun, tuan-tuan. Alhamdulillah. Orang tak ready. Dan yang lagi teruk daripada itu, tuan-tuan, dia orang yang kena COVID-19, saya yang rasa macam sakit. Secara psikologi, bila saya borak dengan orang, dia orang kata macam itu. Sampailah satu waktu, tuan, saya takut tak boleh dengar bapak saya batuk, takut ditinggalkan oleh bapak dengan kes-kes yang teruk jadi waktu itu. Isteri saya pula di hospital Tengku Puan Rahimah, waktu itu tengah hot. Orang-orang sampai tersadai dekat tempat parking, sampailah dekat ward biasa pun dijadikan ward untuk COVID. Waktu saya jemput dia malam-malam pun bergelimpangan mayat yang ada kat situ. Itu bukan cerita tipu, itu betul punya cerita. Pukul 1 ke, pukul 12 ke saya jemput dia. Dia tu selamba saja berdiri sebelah mayat yang dibungkus dengan bungkusan khas untuk mereka yang terkena COVID ini, tuan-tuan. Dia sampai dah tak ada rasa. Situasinya seperti itu waktu itu. Sampailah satu waktu saya terborak dengan diri saya sendirilah. Sebab tak berani, sebab saya takut, entah kenapa, tuan-tuan, sampai saya kata pada diri saya, Li, nak takut apa kalau ditinggal oleh mak dengan bapa? Kamu kan ada ilmunya. Itu saya berborak, saya bermonolog dengan diri saya. Kamu kan ada ilmunya. Ilmu apa? Ilmu yang boleh menjadikan mak bapak itu bahagia nanti di alam sana. Kot mereka itu memang dipanggil menghadap Allah waktu ini. Itu saya borak-borak sendiri. Ya, khairlah insyaAllah, kan? Walal akhiratu khairul laka minal ula. Hari-hari pun baca surah duha. Kehidupan akhirat itu jauh lebih baik daripada kehidupan duniawi. Saya pujuk diri saya waktu. Sampailah pada satu tahap saya tu borak macam ni. Ya ke mak bapak dipanggil dulu? Kalau engkau dipanggil dulu macam mana? Ngobrolnya macam tu. Kalau engkau yang mati dulu macam mana? Ya kan? Lah memanglah tak kena COVID, tapi mungkin kena yang lain. Waktu itu saya borak seperti itu. Sampailah timbul satu kesedaran, tuan-tuan. Saya tengok ni yang paling dekat dengan saya, zuriat saya sendirilah. Anak saya
Alia Khadijah yang pertama berusia 9 tahun. 9 tahun ini saya tengok, ini dah tak boleh ni untuk saya tunda-tunda. So apa yang saya buat tuan-tuan, itu anak kecil umur 9 tahun. Waktu itu saya paksa dia untuk hari-hari baca yang namanya Mulk. Surah Mulk yang tuan-tuan puan-puan baca setiap hari ini, yang kita tahu salah satu dia punya fadilah itu menghalang kita, menjadikan kita terhalang dari mendapat siksaan kubur, yang kita dah bernanah dengar, dah kita berbuih mulut, kita amal setiap hari. Dan saya pun sampaikan benda yang sama juga. Tapi untuk zuriat saya umur 9 tahun, saya punya otak sebelum itu saya kata apa, nantilah waktu dia masuk pondok, waktu dia masuk asrama, pandailah dia baca surah Mulk hari-hari. Sebab dia kecil lagi, waktu tu 8 tahun lagi, baru masuk 9 tahun. Mana 8 tahun? Nantilah waktu kat pondok dia pandai sendirilah, macam aku dulu. Gitulah borak bicara saya sebelum ini. Tapi waktu tu dah tak main dah. Kotlah aku mati ni, apa sih bekalan yang aku bawa? Saya tengok si anak kecil ni, Nduk, saya panggil dia Nduk. Nduk tu anak perempuan dah, bahasa Jawa. Nduk, jom hari-hari setiap maghrib kita baca Mulk. Start daripada bulan 8 itu, bawalah ke sekarang. Kalau saya tak ada, saya pasti akan pesan untuk dia baca. Tuan-tuan puan-puan sekalian, tak sampai 2 minggu, itu anak kecil, anak saya itu dia dah tunjuk action. Ya tuan, ada mushaf depan mata dia untuk kita baca Mulk, tapi dia tak buka pun mushaf itu. Tanpa perintah saya, dia tak buka. Bila kita baca tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir, sampailah ayat yang ke-30 tuan, dia setakat macam tu main-main untuk dia tunjuk action kat kita kalau dia tu dah hafal. Bayangkan tuan, tak ada niat untuk suruh dia hafal, hanya minta dia untuk baca hari-hari. 2 minggu saja dia sudah boleh amalkan itu. Yang mana saya syukuri hal ini. Kenapa saya syukuri? Salah satu pesan Rasulullah apa? Kalau kita dah meninggal, salah satu pesannya apa? Ilmun yuntafa'u bihi. Kita ada ilmu, kita sampaikan pada orang dan itu bermanfaat, insya-Allah kita akan mendapatkan bantuan dari Allah SWT kalau kita sudah meninggal. Itu satu yang saya dapat. Nombor 2 tuan, ini kita cerita soalan pengalaman pribadi. Kita sendiri tahu situasinya waktu itu. Tuan-tuan tuan boleh cek balik di YouTube 2 tahun lepas, tak pernah termimpi oleh kita Kaabah itu, orang yang tawaf Kaabah itu hanya 1 orang. Tuan boleh cari videonya. Seumur-umur hidup kita sebelum kita dipanggil menghadap Allah SWT, situasi itu terjadi. Nasib baik ada orang yang tawaf, dan itu perempuan. Kan keadaan waktu itu. Kemudian keadaan kita di sini, masjid itu menjadi tempat yang paling strict saya fikir. Untuk kita masuk ke tempat ibadah itu macam-macam dia punya prosedur nak masuk. Tuan-tuan nak dibandingkan dengan tempat yang lain. Luar biasa kan? Apa lagi tuan-tuan, sebelum kita mati ini juga tuan-tuan boleh tengok betapa dahsyatnya Riyadh dan juga Jeddah, mereka boleh mengadakan yang namanya konsert besar-besaran sampai ratusan ribu orang datang kat situ, padahal jaraknya dengan yang namanya kiblat kita, yakni Kaabah Musyarrafah, Kaabah yang mulia itu tuan-tuan hanya beberapa kilometer saja, tapi mereka boleh joget sana sini. Yang pakai jubah, punyalah kita jaga attire ni tuan-tuan. Malu kalau nak lepak-lepak guna pakaian seperti ini. Kalau boleh kita nak tukar pakaian lain. Mereka boleh berpeluk dengan wanita-wanita yang telanjang. Dan itu semua ada dalam WhatsApp kita, dalam handphone kita. Situasinya terjadi sekarang. Saya tak pernah pun terfikir untuk anak saya ini saya ajarkan dan saya paksakan untuk dia baca yang namanya Kahf, Suratul Kahfi 1-10, untuk dia hafal itu. Tapi start bulan 8 tuan, punyalah kita takut dengan fitnah Dajjal ini. Dajjal ini kan Allah bagi izin pada dia semudah ini saja membalikkan iman manusia. Bahkan yang ada dekat bumi Madinah itu pun, kalau kita baca pada riwayat hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dihentakkan kaki saja yang kat Madinah, geng-geng yang ada nifak ataupun munafik dalam diri dia akan terkeluar dari bumi Madinah kerana takut dan nak mencari perlindungan Dajjal tuan-tuan. Dan situasi itu terjadi sekarang. Tuan-tuan, jadi anak itu saya paksa setiap harinya untuk baca Kahfi 1-10. Rupa-rupanya simple, mudah. Cuma kita saja yang tak serius untuk mencari keredaan Allah SWT dan mengejar sunnah Rasulullah SAW yang ditinggalkan untuk kita. Jadilah anak saya itu, alhamdulillahillazi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, sampailah ayat yang ke-10 itu dia itu sudah hafal. Ini kita nak cerita soal apa? Zadathum imana. Allah bagi dekat kita satu situasi, kita nak taqarrub dengan Allah tu macam mana? Keimanan bertambah. Termasuklah saya paksa anak saya setiap kali sujudnya untuk mendoakan saya. Ini ilmunya saya dapat dari Ki Al-Haj Abdullah Syukri Zarkashih, Allahu yarhamuh. Waktu saya belajar di Jawa Timur, di pondok dulu itu,
Salah satu di antara 3 kiai yang ada. Kita ada 3 kiai waktu di pondok itu, kiai besar, ya. Kiai Al-Haj Imam Badri, kemudian Kiai Al-Haj Hasan Abdullah Sahal, Kiai Al-Haj Syukri Zarkashi. Tuan Haji Yusof dah pernah sampai ke Pondok Modern Gontor. Jadi waktu saya belajar kat sana tuan, antara pesanan untuk kita beribu santri ni, beribu anak murid ni, start 96 sampai tahun 2002 saya habis belajar kat situ, mesti ada satu pesanan yang tak pernah miss untuk kita belajar kat situ. Tak pernah miss. Apa yang dikatakan? Anak-anakku sekalian, jangan sampai kalian melupakan orang tua kalian di Fatihah dan sujud-sujud kalian. Jangan kamu lupakan orang tuamu di Fatihahmu dan sujud-sujudmu. Itu selalu ditekankan pesan ini, dan tak pernah boring dia. Kalau di Fatihah itu, sebahagian daripada ustaz-ustaz kita yang terutama basisnya pondok tuan-tuan selalu pesan, dan tuan-tuan pun saya fikir tahu, lepas ghairil maghdubi alaihim waladdallin, sebelum amin itu kita ambil barakah Fatihah dengan rabbighfirli wali walidayya. Itu satu. Dalam sujud itu macam mana? Sama juga. Lepas subhana rabbil a'la bihamdih, pastikan kita baca rabbighfirli wali walidayya. Dan itu ma'thur. Itu ada atharnya, dan itu ada dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan soal bacaan doa rabbighfirli wali walidayya, soal arahan untuk kita banyak minta pada Allah di waktu kita itu sujud. Hadis Rasulullah berbunyi seperti ini: aqrabu ma yakunul abdu min rabbih wa huwa sajid fa aktsiru ad-du'a. Itu ada satu hadis Rasulullah bunyi seperti itu. Situasi, kondisi yang paling dekat seorang hamba abdi dengan Tuhannya, yakni waktu dia itu bersujud. Oleh kerana kita dekat betul dengan Allah SWT, fa'akthiru ad-du'a. Kalian itu banyaklah mohon, banyaklah minta, banyaklah doa pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi itu dia. Jadi itu dia punya hadis, itu dia punya dalil. Kenapa ambil rabbighfirli wal walidayya? Ini pun doa ada dalam Al-Quran. Ini doa yang super pendek yang boleh kita minta pada Allah agar terampuni dosa kita dan juga dosa kedua orang tua tuan-tuan. Ini pun saya sampaikan pada anak saya, si Alia Khadijah itu. Saya katakan, nduk, dalam sujud lepas subhana rabbil a'la bihamdih, abi anak dengar baca rabbighfirli wali walidayya itu tadi tuan-tuan. Sebab memang itulah situasi sekarang, situasi yang terjadi sekarang. Jadi saya ceritakan pengalaman ini pada tuan-tuan. Rupa-rupanya saya ini sama seperti yang lain juga tuan-tuan, beranggapan anak-anak kecil ini, ya sudahlah, nanti insya-Allah kita akan tancapkan yang namanya amalan-amalan ini ketika mereka itu sudah dewasa, ataupun waktu kita hantar mereka itu ke pondok, insya-Allah nanti mereka itu tahulah untuk beramal. Ternyata tak payah nak tunggu situasi itu terjadi. Sekarang ini asal kita nak saja tuan, asal kita nak bimbing mereka sahaja, insya-Allah yang kita rasa susah pada awalnya itu akan menjadi mudah tuan-tuan, ya. Jadi itu yang saya tanamkan, saya pribadi sharing pada tuan-tuan dan juga puan-puan sekalian. Selepas peristiwa COVID-19 ini, ada satu benda yang jadi dalam diri saya. Saya takut kehilangan itu, saya takut kehilangan ini, dan itu pun terjadi di rumah saya waktu itu. Sampailah saya membuat satu kesimpulan, zuriat saya yang paling dekat ini saya ajarkan satu-satu perkara yang dulunya saya fikir nanti waktu dewasa dia itu boleh amal. Itu dia dan saya share dengan tuan-tuan. Jadi pastinya bila Allah sudah berikan kepada kita ayatnya, kita ini harus mengambil yang namanya intisari daripada ayat tersebut. Sekarang kita kembalikan pada diri kita. Ini sudah masuk bulan Rajab tahun 2022. Ada tak peningkatan ataupun tidak tuan-tuan? Kebiasa saja. Waktu saya gantikan kuliah Ustaz Tunggul Wahidin Soekarno beberapa tahun yang dulu, situasinya macam ini juga. Sekarang ini COVID bermaharajalela pun macam ini juga situasinya. Jadi hujung-hujungnya kembali kepada diri kita. Bagaimana cara kita untuk meningkatkan keimanan selepas Allah kirimkan kepada kita satu makhluk dipanggil COVID-19 ini. Taib, ya. Jadi itu pengisian soal apa yang boleh kita ambil daripada pengajaran COVID-19. Salah satunya adalah meningkatkan keimanan kita. Pastinya tuan-tuan puan-puan sekalian, kita tahu yang menjadi penyebab kematian kita ini bukanlah COVID. Itu dipanggil ajal. Pemisah kita dengan kehidupan dunia itu dipanggil ajal. Kalau sudah sampai ajalnya, apapun situasi kita di waktu itu, pasti Allah akan panggil. Ada satu statement daripada Sayyidina Ali yang menjadikan dia ini tak takut, walaupun dah dikatakan ada orang yang akan bunuh dia pada waktu itu. Spy dia lah. Mungkin orang-orang dia menyatakan nanti akan ada orang yang membunuh dirimu, wahai Sayyidina Ali. Kita dapat kabar ini dari sekian-sekian.
Dia tu mengeluarkan satu statement yang sangat masyhur. Ya, dia kata apa? Hisni ajali, dia kata. Yang menjadi hisnun tu apa? Perisai. Perisaiku itu adalah ajalku. Kalau sudah sampai ajalku waktu itu, ya sudah. Kan begitu. Betapa yakinnya dia dengan ketentuan yang sudah Allah SWT tentukan. Itu Sayyidina Ali. Jadi kita yang masih hidup ini, tuan-tuan, pasti perlu melakukan satu persiapan. Persiapan sebelum kita meninggal dunia. Ya, dikarenakan tak kisah COVID ke ataupun apa. Ada satu kisah, tuan-tuan puan-puan sekalian. Saya baca kisah ini musim panas tahun 2008. Musim panas tahun 2008, yang menganjurkan saya untuk baca kisah ini seorang sahabat bernama Mahir Muhammad Saleh. Waktu itu di Kairo, di Mesir, tuan-tuan. Saya tak pilih untuk balik, saya pilih musim panas waktu itu untuk mengerjakan umrah. Jadi bajet untuk balik itu saya pakai untuk mengerjakan umrah waktu itu, 2008. Jadi waktu kami duduk dekat rumah itu, ada satu keadaan yang mana selalu sangat kawan-kawan itu datang ke rumah. Kawan-kawan, ya, especially kawan-kawan dari Indonesia. Dia kata, kalau Lee, kita kawan dari Indonesia, kemudian dari pondok yang sama, dia orang selalu akan call Lee, ana juk jauh, ana atilah baitika nam. Itu kan bahasa Arab ala kita masa kat pondok. Lee, aku lapar, Lee, aku datang rumah kau, dia kata macam tu. Jadi bajet mereka itu terhad. Alhamdulillah, kita kat rumah itu berlebih-lebih makanan. Jadi selalu kawan-kawan datang, itu situasinya. Mereka datang itu tak kosong. Mereka selalu bagi suggestion, kitab apa yang kita boleh baca, video apa yang kita boleh tengok. Satu waktu itu dia suggest kita untuk baca satu kitab dan tengok satu video. Sangat terkenal orang itu waktu itu, ya. Dan sampai sekarang dia pun masih lagi istiqamah menyampaikan kuliah-kuliah di Saudi sana. Namanya Dr. Amru Khalid. Kalau ustaz-ustaz kita yang ada di sini pernah belajar di Kairo, pasti kita kenal dengan satu sosok bernama Dr. Amru Khalid. Ya, pastinya dia bukan ulama Azhari yang sering kita datang talaqi kat sana. Tak ada. Dia ni salah seorang orang yang dibuang dari negara Mesir. Sama macam Dr. Yusuf Al-Qaradawi. Mesir buang dia kerana apa yang disuarakan itu memberi pengaruh yang besar pada masyarakat Mesir. Takut nanti bila dia keluarkan satu arahan, buat satu satu action apa gitu, untuk mereka merasakan dia boleh menjatuhkan pemerintah. Gitulah mudahnya. Jadi Dr. Amru Khalid ini tinggal di Saudi, dibuang dari Mesir dan tinggal di Saudi. Satu waktu, tuan-tuan, video yang kawan saya suruh saya tengok ni, Dr. Amru Khalid ini dia menyampaikan suatu kisah di hadapan perhimpunan ulama sedunia. Jadi dia itu diizinkan untuk menyampaikan kuliah. Kemudian di hadapan ulama sedunia ini, speech yang disampaikan ini, dia ambil satu ayat. Saya terkesan betul dengan speech dia, walaupun tak berdegar-degar, tuan-tuan. Terkesannya, apa yang saya terkesan ini, sebab ayat yang diambil tu ayat yang saya dan juga tuan-tuan dah beribu kali baca. Banyak kali kita baca ayat tu, especially hari Khamis malam Jumaat. Dia punya tazkirah ataupun kisah di sebalik ayat ini, ataupun tafsiran daripada ayat ini, ataupun apalah yang kita nak sebutkan, itu luar biasa dahsyat. Jadi apa dia, tuan-tuan? Satu waktu itu dia berdiri, ya, di hadapan ulama sedunia ini, perhimpunan multaqa lah, pertemuan ulama sedunia, dan dia cakap satu ayat. Dia sampaikan ayat ni, tuan-tuan, situasi kat dalam dewan tu, tuan-tuan boleh carilah kat YouTube Dr. Amru Khalid multaqa ulama apa, tuan-tuan boleh cari. Jadi waktu itu disampaikan ayat ini bunyinya, Bismillahirrahmanirrahim, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Kan kita biasa baca dalam surah Yasin ini. Bahkan dulu sekolah rendah saya baca kat pondok lagi lah, hari-hari baca Yasin, tuan-tuan. Tapi saya tak pernah dapatkan tazkirah ini waktu itu. Saya dapatkan waktu musim panas itu tadilah. Sahabat saya Mahir Muhammad Saleh dia tu suruh tengok video ni. Jadi apa yang nak disampaikan pada jamaah waktu itu, belum sempat dia syarah, belum sempat dia panjangkan kalam lagi berkaitan dengan ayat inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Satu dewan itu, satu auditorium itu menangis, tuan. Ustaz-ustaz itu dah nangis dah semua. Artinya mereka itu dah tahu ke mana, arah mana yang nak disampaikan oleh Dr. Amru Khalid ini berkaitan ayat itu tadi.
Kan itu luar biasa. Terutama mereka-mereka yang tinggal di tanah Arab waktu itu kan masih dalam situasi perang. Samalah. Sekarang ini begitu juga, lagi teruk. 2008 tak jadi apa lagi, sekarang Suriah pun jadi juga, lepas tu Jordan pun macam tu juga, lepas tu mana lagi? Ya, apalagi saudara kita yang ada di Yaman, lagi teruk diorang kat sana. Krisis kelaparan katanya. Lagi teruk yang ada kat situ. Dan yang bunuh mereka itu pun saudara seagama juga. Apalagi di Palestin macam itu juga. Waktu itu tuan-tuan boleh tengoklah sekaliber Syekh Ahmad Yasin, kita pasti kenal dia bagi tuan-tuan yang aktivis, apalagi yang selalu membantu pergerakan untuk membantu saudara kita dekat Palestin, pasti kenal Syekh Ahmad Yasin ini. Macam mana cara dia itu dibunuh, macam mana baculnya orang-orang barat takutnya mereka pada pengaruh Syekh Ahmad Yasin. Orangnya itu sudah lumpuh, tak boleh nak buat apa-apa, tua renta, tapi keluar dari masjid dijatuhkan bom. Apa yang tersisa? Tinggal matanya dan juga sedikit tempurung kepalanya saja. Dr. Said Ramadan Buti, itu ulama terkenal Suriah. Tafsirannya itu sering dibahaskan oleh ustaz-ustaz kita. Jadi tuan-tuan, dia itu pun meninggal kerana dibom juga waktu itu. Jadi ustaz-ustaz yang ada di hadapan mata Dr. Amrul Khalid ini menghadapi situasi ini. Tapi ayat tadi itu luar biasa. Azam, kita stop sekejap, berikan waktu untuk azan isyak tuan ya. So ayat itu, waktu dia sampaikan kalam lagi, dia teruskan lagi bicara selepas reda tangisan, ustaz-ustaz yang ada dekat auditorium itu, ulama-ulama yang ada dekat situ, dia kata apa? Inna nahnu nuhil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Dia kata kita ni, untuk level kita ni tak perlu takut dengan kematian. Samalah itu untuk kita juga. Kematian itu pasti akan datang bila-bila masa, dan Allah itu ada 1001 cara untuk jadikan kita itu mati. Macam-macam caranya. Ya, boleh jadi waktu kita makan tercekik, boleh jadi dalam bilik air kita jatuh, boleh jadi dalam tidur, boleh jadi kerana COVID, boleh jadi aksiden, sihat walafiat pun boleh mati, sakit lama tu pun tak mati-mati, macam-macam cara. Kalau sudah sampai ajal itu je, tak perlu takut. Sebab apa? Jaminan dari Allah, Allah akan hidupkan kita. Inna nahnu nuhil mauta, sesungguhnya kami Allah yang menghidupkan sesuatu yang sudah mati. Yang perlu kalian takut, itu kata Dr. Amrul Khalid, yang perlu kalian take note itu apa? Bila ada statement Allah selepas itu, wa naktubu ma qaddamu, dan kami Allah rekodkan setiap apa yang kalian kerjakan. Part tu tuan, ya Allah, nangis tuan-tuan asatizah itu, ulama-ulama sedunia itu nangis bila dikatakan kami Allah rekod setiap apa yang kalian kerjakan. Itu apa yang kita boleh lari daripada apa yang Allah rakamkan untuk kita? Kita tak boleh lari. Apa yang kita lakukan secara sir, secara sorok-sorok, apa itu semua tuan-tuan boleh jadi akan dipertontonkan, dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Nah, yang perlu kita take note soal ini, kami Allah rekod setiap apa yang kalian kerjakan. Baik, kita sambung sikit lagi insya-Allah. Kita sambung sikit tuan ya. Tadi kita ambil satu ayat daripada surah Yasin. Ayat ini biasa kita baca, tapi pengajaran dari ayat ini saya sendiri tahun 2008 baru dapat. 2008. Alhamdulillah, ya ada manfaatnya juga. Kalau kita ambil manfaat dari YouTube itu, kita dapatkan videonya di YouTube. Waktu itu bila disampaikan perkataan yang perlu kita risaukan dari statement Allah, bukan kematian, bukan sebab suka tak suka, cepat atau lambat, bagaimana situasinya, keadaan ini kita pasti akan mati. Tuan-tuan tahu semalam yang viral macam mana ada satu hamba Allah kecewa ditinggal oleh kekasihnya, kemudian membakar dirinya, bakar diri dia sendiri. Ini jadi kat Perlis ke kat mana? Ini viral. Mungkin 1-2 orang di antara tuan-tuan tengok. Yang orang marahkan sebab kenapa yang rakam video tu tak tolong dia. Rupa-rupanya sudah memang ada komunikasi, dialog antara mereka tu untuk janganlah macam ni apa segala macam lah. 96% badannya itu melecur. Kalau ikut ilmu doktor ini dah dipanggil menghadap Allah. Tapi sampailah detik saat ini saya baca tadi itu, masih lagi diberikan umur oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya tuan ya, jadi soal kematian tak perlu risau. Yang perlu risau tadi itu, bila Allah kata kami rekod apa yang kalian kerjakan. Bila sudah keluar statement kami Allah rekod setiap apa yang kalian kerjakan itu, sebagai orang yang beriman perlu cari tahu apa dia perkara yang Allah rekodkan. Adakah beberapa perkara sahaja ataupun kesemua sekali? Dan itu Allah tak jadikan kita tertanya-tanya. Alhamdulillah kita boleh dapatkan jawapannya di antaranya dalam
surah ini, ayat ini bunyi seperti ini, faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Qari'ah kalau saya tak salah ya. Yang buat benda baik walaupun sebesar zarrah, Tuhan akan pertontonkan, perlihatkan. Yang buat benda yang tak elok, kemaksiatan, syar yang tak baik itu pun Tuhan akan pertontonkan, perlihatkan walaupun itu hanya sebesar atom. Ini kan kita sudah biasa hafal dan kita biasa tahu. Tapi tuan-tuan, puan-puan, pernah satu waktu itu saya terbaca satu artikel. Jadi artikel ini kadang-kadang sebahagian daripada ahli akademik kata ya tak boleh untuk kita jadikan bahan rujukan. Tapi wallahu alam, kalau ini betul-betul lah, kalau tak betul tegur saya. Satu waktu pernah dia katakan apa di artikel itu, dia katakan, nak tahu tak atom itu sebesar apa? Dia kata, ya pastinya semua orang pun nak tahu ya, dan tak ramai di antara kita yang pernah gunakan mikroskop. Okey, boleh. Kalau nak gambarkan atom itu sebesar apa, zarrah itu sebesar apa, ya ambillah apa-apa yang ada di sekeliling kita kemudian ketuk. Saya buatkan satu demonstrasi. Ini sejadah, saya fikir 1 minggu saya tak basuh, tuan ya. Kemudian saya ketuk-ketuk sejadah ini, saya tanya pada tuan-tuan, dengan pengalaman tuan dan ilmu yang tuan-puan ada, dengan tangan sebesar ini saya ketuk sejadah ini baru ni tadi ini, percaya tak ada debu berterbangan di hadapan saya? Itu pertanyaan simple. Dan alhamdulillah sebahagian di antara kita angguk. Artinya ilmu yang kita ada, kita tahu ada debu berterbangan. Tak dibasuh 1 minggu, tangan besar ini ketuk ini, ada debu berterbangan di hadapan saya. Pertanyaan saya, cuba cari satu saja di antara debu yang terbang ini tadi. Tunjuk pada saya, buktikan debu itu terbang. Hakul yakin tak akan ada yang berani datang kat saya, mana ni debu ni, tak ada. Yang terbang tadi tu kita tak boleh nak tangkap, kecuali ada sinar ultraviolet ke, ataupun sedikit pancaran sinar matahari pagi ke petang macam ni kita boleh nampak. Tapi untuk sekarang ini tuan-tuan, tak ada bantuan itu, kita tak nampak. Nah, tadi ini ada beratus kalau bukan beribu partikel debu yang terbang. Kalau kalian nak tahu atom itu macam mana, dia jauh lagi kecil dari satu di antara beribu debu yang terbang itu tadi. Itu pun di sisi Allah dipertanggungjawabkan. Sebab itu menurut ulama ayat ini sangat-sangat menakutkan. Ya, kita bukan tolak ke tepi rahmat Allah, kita tak tolak ke tepi yang namanya ghufran ataupun ampunan dari Allah SWT, tak. Tapi sebagai orang yang beriman pada Allah SWT, dia tahu setiap apa yang dilakukan itu akan ada pertanggungjawaban di hadapan Allah SWT. Sebab itu dia, para ulama itu menangis tuan-tuan. Dan Masya Allah, kalau tuan-tuan puan-puan hari ini baca suratul Kahf, baca surah Kahfi, start daripada malam tadi, bawalah ke hari ini, hari Jumaat. Tapi sekarang dah tak masuk Jumaat dah kalau ikut waktu Islam. Tuan-tuan, dalam ayat yang ke-49 itu ada keterangan dari Allah memberitahu kepada kita, orang menerima kitab amalan yang tertulis kita sebutkan itu tadi, tapi itu dari tangan kiri. Walaupun dalam ayat tersebut tak ada statement dia terima kitab dari tangan kiri. Itu ayat yang lain, tapi yang saya nak highlight ayat dalam suratul Kahfi ayat 49. Kenapa saya katakan seperti itu? Perhatikan dia punya dialog di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Luar biasanya agama Islam, luar biasanya iman yang kita anut ini tuan, benda yang akan jadi. Kita ni tak dibalut lagi dengan kain kafan, tak masuk lagi pun ke liang lahat, tapi boleh cerita-cerita nanti dekat padang mahsyar. Orang terima kitab daripada tangan kiri itu. Dan kena yakin, tak boleh ragu. Mana ada tuan-tuan puan-puan yang tak hafal ayat zalikal kitabu la raiba fi. Itu adalah kitab yakni Al-Quran yang tidak ada keraguan sedikit pun di dalamnya. Walaupun kita bukan berstatus hafizul Quran, walaupun kita ini jarang-jarang baca Al-Quran, mana ada orang tak hafal ayat zalikal kitabul la raiba fi. Punyalah Allah nak tekankan, jangan kalian ragu betul dengan Al-Quran sampai kita semua hafal ayat itu. Termasuklah yang saya nak sampaikan ini, dialog orang di padang mahsyar itu tuan-tuan, menyatakan pada Allah SWT, kecelakaan, celaka, mati, mampus aku dapat kitab daripada tangan kiri. Apa bahasanya? Ya wailatana ma li hadzal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Celaka, habislah aku. Ini kitab apa? Semua benda kecil, semua benda besar ada termaktub dalam kitab ini. Wala yazlimu rabbuka ahada, ayat terusnya. Allah tu takkan zalimi kamu.
Yang kamu lakukan ini, kamu akan dapat dia punya pertanggungjawaban. Yang kamu lakukan ini, segala macam sesuatu itu ada pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa taala, tuan-tuan. Saya pernah demokan untuk kita baca ayat tersebut bukan dengan bacaan biasa-biasa, tapi buatlah bacaan seburuk mungkin. Kita baca ayat tersebut, paling hodoh yang boleh kita lakukan, tuan-tuan, waktu sekarang ini, waktu itu waliyadzubillah, seandainya kitab amalan yang kita dapatkan dari tangan kiri, tuan, akan jauh lagi buruk dari apa yang kita peragakan sekarang ini, tuan-tuan, dan tak akan ada siapa pun yang peduli. Semua sibuk dengan urusan masing-masing. Jadi oleh kerana itu, tuan-tuan, kerana hari ini kesempatan saya gantikan kuliah Ustaz Tunggul Wahidin, saya ambil 2 poin ini. Satu, bila Allah berikan kepada kita tanda-tanda kebesaran Allah, terutama COVID ini, tuan, walaupun nampak macam tak besar, tak nampak bendanya, tak nampak makhluknya, tapi implikasinya, dia punya kesan kepada dunia itu, termasuk pada diri kita, itu sangat besar. Takkanlah tak boleh ambil 1-2 perkara yang boleh tingkatkan iman. Nombor 2, yang masih lagi bernafas sampai detik dan juga saat ini, persiapkan kematian kita betul-betul, dan harus tahu kalau setiap sesuatu yang kita lakukan itu dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sekecil-kecil perkara itu pun akan jadi pertanggungjawaban. Kalau sudah seperti itu, tuan-tuan, kita ini tak akan main-main sudah. Tak akan main-main dan takut, tuan. Nak ambil harta orang itu takut, nak zalima orang itu takut, nak tengok benda tak baik itu takut. Satu hari rasanya istighfar 1000 kali itu tak cukup, tuan-tuan. Rasanya tak cukup. Ada tak yang hari ini tak lepas pun 10 istighfar? Ada. Sebab itu perlu kita tanyakan, keras macam mana sih hati engkau ni? Harus kita tanyakan pada diri kita, termasuk pada diri saya. Ada tak dalam 2 tahun ini, tuan, bila kita tahu soal penghulu segala istighfar yang paling besar, dia tak hafal tahun 2019, 2020 awal, tak hafal, tapi 2022 ni masih belum hafal. Dia tengok anak-anaknya tahu buat macam-macam hal, selama PKP itu tahu macam-macam hal, tapi tak terdetik untuk tancapkan pada anak-anaknya, ini loh sebaik-baik istighfar untuk kita minta ampun pada Allah Subhanahu wa taala, untuk menambah kesedaran kita, keimanan kita pada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan, banyak perkara yang boleh kita sampaikan, tapi fokus saya pada 2 hal itu tadi. Bagaimana kita nak mengambil iktibar dengan ujian yang Allah berikan pada kita sekarang, tuan-tuan. Kita tahu sekarang dah tak ada rasa apa pun, dah tak macam dulu belasan kes, berpuluh kes saja dalam negara kita, itu dah jadi macam hantu. Jadi macam hantu, kita nak keluar pun kita takut, lepas tu polis dekat mana-mana. Hari ini 26,000 kes, kita dah tak rasa apa-apa. Nah, tak rasa apa-apa ini harus kita jaga, tuan-tuan. Sebenarnya kalau kita nak baca ayat Allah Subhanahu taala, tak payah nak tunggu datangnya COVID, tuan. Yang ada dalam diri kita sendiri ini pun, start dari lahir, bawalah kita meninggal dunia itu, kita tak urus apa-apa, semua Allah yang ngurus. Macam mana kita hidup di alam perut ibu kita, di alam rahim itu macam mana, siapa yang menjadikan jantung kita ini berdetak, buah pinggang kita boleh bekerja, mata kita boleh melihat, itu semuanya ayat-ayat Allah SWT. Tapi sebab dah biasa sangat setiap hari kita hadapi benda tu, kita tak rasa apa-apa. Tak naklah bila Allah bangkit, Allah utus kepada kita satu situasi seperti ini, kita tak bahas pasal ini soal konspirasi dunia, ini virus yang dibuat oleh manusia, kita tak pandang itu. Ini depopulation, nak kurangkan keberadaan manusia dekat muka bumi. Kita tak tengok itu. Yang kita tengok, iman kita kata apa, benda ini jadi dan semua atas izin Allah SWT. Tinggal kita nak ambil iktibar ataupun tidak. Baik, tuan-tuan, itu saja tazkirah ringkas malam hari ini dalam posisi saya menggantikan kuliah Ustaz Tunggul Wahidin Soekarno. Minta ampun, minta maaf, saya tak bahas kitab hikam sebab saya itu kitab besar untuk saya dan tak mampu untuk saya bahas. Yang boleh hanyalah sampaikan tazkirah yang ringkas seperti ini saja. Semoga ada manfaat yang kita boleh ambil. Kalau ada yang baik, itu semua datang dari Allah SWT pastinya. Ada yang tak betul, itu datang dari kelemahan diri saya. Saya minta ampun, saya minta maaf, saya minta ditegur ataupun minta dibetulkan apa yang salah daripada apa yang saya sampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.